Majid Radi, le président du comité de village Uqawej. Ccɣel-agi ɣur-d usamak-agi-ni d aheggi umager useggas amaynut n Imaziɣen n Yennayer. Rnu-yas daɣen d asmekti n tmettant Muḥend Aɛrab Besɛud. Ccɣel-agi nhegga-t-id nekkni s useqqamu n taddart akked tidukla tadelsant Uqeṭɛan Uqawej. Nemlal di le siège n le comité, nhegga-d akk ayen ilaqen. Nhegga-d les festivités-agi akk twalam dagi. Nerna nessawel-d à travers un affichage inezdaɣ n taddart Uqawej akked inezdaɣ akk n Wat Ɛisa Mimun akken ad d-asen ad ḥeḍren i tmeɣra-agi. Yani nebɣa ad nexdem yiwen n wahil akka d asawen ad yili d amerkanti, mi ara d-asen lɣaci ad afen d acu ara walin. U daɣen akka d asawen daɣen ma walant imusnawen s tmuɣli unadi, ad yili comme des pièces n lecɣal swayes zemren, mi ara ketben amezruy neɣ mi ara ketben lḥaǧa, amek tettali la société, l'évolution de la société, ad twalin à travers la manière, axaṭer mačči kan nettheggi Yennayer tura i t-nettheggi 20 iseggasen ar deffir, neɣ ad t-nheggi akka aseggas. Yani, ɣef wayagi i nxeddem lecɣal-agi. Azul fell-awen, merḥba yes-wen akka tettwalim srid. Donc, Ḥakim Amruc yid-wen, d aɛeggal n useqqamu n taddart Uqawej. Ass-agi-ni, akken twalam di leqdic i d-nhegga akked tdukla tadelsant Uqeṭɛan Uqawej, c'est un travail de collaboration. Sagi, mihwa-yak, gma Mulud, c'est une commémoration, une double commémoration, akka d-nnan imeddukal-iw i iɛeddan, beaucoup plus symbolique qu'autre chose. Balak aṭṭan-agi-ni n Corona ur ɣ-yeǧǧa ara i wakken ad nessewjed leqdic amerkanti, quand même, aql-aɣ deg uxxam n Muḥend Aɛrab Bisaɛud, d argaz, d azamul, d tigejdit akken i t-id-nniɣ di tazwara, mi d-fkiɣ akkagi tudert-is s lemɣawla kan akka. Muḥend Aɛrab Bisaɛud i d imeddukal-is, l'Académie Berbère, d nutni i d-ifkan même le calendrier-agi-ni, sur le plan symbolique, anda cuddent yiwen n ṭṭrad neɣ une bataille i yerbeḥ si Cnaq, si Cnaq 950 avant Jésus-Christ, c'est grâce à lui d'ailleurs, il y a eu ce qu'on appelle la fondation de la 23e dynastie pharaonique. Kamal Tellal, citoyen Uqawej, taddart Uqawej. Aujourd'hui, Yennayer, il faut carrément, ẓriɣ ara amek ad nessefhem i lɣaci, belli que ce n'est pas une fête, kan akka d la fête, mais c'est un jour symbolique. Symbolique dans le sens, c'est pas de dire ad d-tekker une génération akka ar zdat, ad k-yini Yennayer, zellun iyuzaḍ, setten seksu, or que on ignore carrément le vrai sens de Yennayer. Mohamed Araf Bisaoud, ad t-yerḥem Rebbi. Donc cette personnalité, ẓriɣ ara qui, on a tendance à l'oublier cwiya. Il y a des gens, tura s-tiniḍ Muḥend Araf Bisaoud, yella yiwen yessen-it kan iqeddec ɣef tmaziɣt, yella wayeḍ yessen-it kan iɛedda di la révolution, c'est un révolutionnaire, c'est un ancien officier de l'ALN, or que il gym les deux. Mohamed Araf Bisaoud, je pense, c'est quelqu'un, ɣef wacu nezmer ad nehder peut-être des jours et des jours.